Amen. Amen. umane ukumela ilizwi lesithandathu kanti ebandleni Amen. ilizwi elincwadi kaYohane kanti ebandleni Amen. uYohane 19:30 kanti ebandleni Amen. wathi kugqityiwe kanti ebandleni Amen. kuthiwa wabejonga intloko ezantsi kanti ebandleni Amen. unikela umoya wakhe kanti ebandleni Amen. uYesu unikwe itask nguyise nguThixo kanti ebandleni Amen. okokuba azokuhlangula ilizwe kanye ezantsi emhlabeni Amen. ukuze lingatshabalali kanye ukuze liphile ubomi naphakade kanye Amen. kanye xa incokola noNikodimo kanye Amen. uthi wenje kanye uThixo ukuthanda kwakhe ehlabathi kanye Amen. ukuba ancame unyana wakhe kuphela komzeleyo kanye Amen. ukuze azocamagushela thina esonweni ezantsi emhlabeni kanye ndiyithathe le nto ndiyijongise kuthi kanye Amen. kuthiwa kanye kwagqitywa kanye kwagqitywa nakuYesu esesesizalweni sikanina kanye wayesekuMariya ngaphakathi kanye kodwa kwagqitywa kuyo kokuba uza kuhlangula ilizwe ezantsi emhlabeni kanye kuthiwa kanye nathi kanye xa kugqityiwe ngathi kanye wonke umuntu kuthiwa kwagqitywa ngaye kanye kuthiwa kanye ukuze ibe kanye inevelu le nto kuThixo kanye kufuneka kanye udlule bunzimeni njengoYesu kanye kuthiwa yayingelulanga indlela kaYesu kanye kodwa azange ajike uYesu noxa kunjalo kanye yanga nam ngale mini yanamhlanje kanye ngale mini yokufelwa nokuvukelwa nguYesu kanye ngalibali kanye Amen. kungagqitywa kanye kuthiwa kuyagqitywa ngabantu kanye kuthiwa nowaye zihambele endleleni kanye kuthiwa mhlawumbi akanaza ufumana umsebenzi kanye hayi kanti uThixo wagqiba kanye ungayilibali loo nto wagqiba usesesizalweni kanye into ozaba yiyo usezaba yiyo kanye kuthiwa ezikaThixo zona izinto kanye aziphikiswa kanye nambe ndimane ukucacisela lizwi kanye yanga nam ngabonakala ndingalibali kanye mhlawumbi nakum kwagqitywa kanye yanga nam ndingabonakala ndingalibali ke ndingayilibali nodinga kanye kuthiwa kanye kuthiwa azange ajike yenyusi endleleni kanye ucela ungajiki kuze ndlela kanye
sihlabelelise nabathi Amen. amakhandlela akhanya siyaqina Amen. endelo sezabaprofeti Amen. ngalo lesihlanu ngcwele nami ngicela kwenza uzabaprofeti Amen. ayela ngoba ndithi alikho leli Amen. yazohlala Amen. kodwa ibhaliwe incwadi kaLuka Amen. 23 Amen. ngesahluko 46 Amen. bawo ukunikela ezandleni zakho umoya wakho Amen. ukuthula esemandleni Amen. ilizwi lokuqala nelesine Amen. nelokugqibela Amen. uYesu uvelisa uThixo Amen. ukuthula makubesemandleni Amen. uqala axolele abenzi bobubi ukuthula makusebandleni Amen. ngoku uthi umoya wami unikela kuwe Thixo amazwi ke umuntu ofayo awadlwayo makusebandleni Hallelujah. noba ungawalibala amanye kodwa khona sakhumbulekayo Amen. Amen. nalana amazwi asibonisa ubudlelwane phakathi kukaThixo noYesu Amen. ukuthula makube naye Amen. uqala uThixo umvile uThixo uqala wakhwaza ngezelikhulu uba awundishelane na ukuthula masebandleni kwakumnyama kukubi bandleni ecinga uba uThixo umshiye bandleni kodwa ke akamshiya bandleni asibonisa lamazwi ukuphuma komphefumulo bandleni kodwa usiya ekuphumuleni bandleni usiya ezandleni zikaThixo ukuthula makubese bandleni isandla ke sikaThixo noba akho umuntu ungachukumisa into sekuso bandleni sesisandla sakhupha sikayelezo laseYefuta bandleni sesasandla savele edongeni ngenye imini kukumkani uNebukadinezari bandleni savela sabhala bandleni uvele isandla sodwa bandleni sathi menemene tekela uFarisiya bandleni lathi kachakiswe lilizwi bandleni kodwa wena ubekwe esikalini bandleni wafunyanwa ulula bandleni uThixo ke ufikela kweso sandla uYesu ufikela kweso sandla sikaThixo bandleni akabalo novalo lokoyika ukufa bandleni abantu bayakoyika ukufa bandleni kuba bengayazi into engapha kokufa bandleni kodwa yena uthi uYesu sangoyike bandleni wathi noba ndihamba emfuleni wethuzi lokufa bandleni andoyiki into bandleni ngoba uyayazi ngapha kwethunzi bandleni ukukhanya bandleni yona lonto ke sithi ke noba ndihambe emfuleni wethuzi lokufa bandleni uyayazi yekukhanyeni bandleni lilizwi lisibonisa inyaniso epheleleyo bandleni uThixo sangabulawe kube ebethelele emnqamlezweni bandleni azangabulawe ngamanxeba ezikhonkwane bandleni azangabulawe nalinxeba lamhlabani bandleni wavuma ngokwakhe bandleni ngoba noba siyayibulala umzimba bandleni kodwa umphefumulo wona abantu bawufumane bandleni wahamba wathi ndawunikela kwebawo umoya wakho bandleni yona nto singoyikiyo nathi ukufa bandleni ngoba utsho nompostile uPawulos bandleni ayibhalela ibandla labaseKorinte bandleni athi xa ithe yachithwa le ndlu esemhlabeni bandleni engulomnquba bandleni athi sikhona isakhiwo bandleni esingakhiwanga ngezandla zam bandleni kuba ngakuYesu bengasipelanga bandleni esingeke safikelela kweso sakhiwo bandleni ukuthula makwenani lamazwi asibonisa ukuba inhlawulelo igqityiwe bandleni sihlawulelo bandleni idini enziwe amadini enziwe bandleni kwangaphambili bandleni kodwa yengamkeleki bandleni nawo khayeni sangamkeleki bandleni ngoba yengasusi isono bandleni ngoba yesigquma isono bandleni kodwa kwathi kwawunikela ngonyaka bandleni wabonakala emnikela uThixo bandleni yaba lidini elamkelekileyo kuThixo bandleni ngoba kuthole encwadi bandleni athi amadini akholekileyo ukuthi kwangumoya waphukile nenhliziyo edyumkileyo bandleni lidini elamkeleyo nelike ngoku bandleni yonke nalento uThixo uYesu enikela kubaba bandleni esiva uba uza wamkela umoya wakhe bandleni uba selehlawulele ityala bandleni